Songon i ma di hamu na marsangapi hami, horong ni hulahula nami, tulang nami. Hundul ma hamu raja nami di sandok siamungan. Manang di hamu hulahula nami ma hamu raja nami marhata. Raja nami, molo tung pe songon i inganan, manang hulahula, jabutan nami ma hami, di hamu sude na marsangapi hami, horong ni hulahula nami, las ma roha nami, sangap ma hamu raja nami. Songon i marsangapi hami, hulahula nami, Raja i Guntur, tulang Raja i Sihombing. Bona tulang Raja i Sihombing, Borsak Sirumbun. Tulang rorobot Raja i Sitorus. Hulahula na marhaha maranggi, Raja i Pakpahan, Raja i Siregar, Raja i Hutahaean, Raja i Munte, Raja i Simorangkir, Raja i Sitorus, Raja i Gurning. Molo tung sisahali manggora hami, songon di parmasumuna di hamu na marsangapi hami, hulahula dohot tulang nami, ndang na mangarusa hamuna nang raja dohot nang sipata. Na marnida partingkian do hami, hita mangaduhon. Songon i ma di hamu na hupasangapi hami, hulahula nami Raja i Gultom. Untuk pengantin sama keluarga sudah ready belum? Ini mau diadakan acara sangkur pora. Tuhan Yang Maha Kuasa berkenan melimpahkan rahmat-Nya yang agung karena telah mempersatukan abang kami, Pratu Andres David Marpaung, dan kakak kami, Saudari Yohana Carolina Siahaan, S.Pd. Acara tradisi gorop sangkur pora ini adalah warisan turun-temurun dari senior kami. Adapun maksud dan tujuan upacara ini, bahwa kami pernah sama-sama berjuang, bertugas untuk mendukung keberhasilan tugas pokok TNI Angkatan Darat. Hadirin yang kami muliakan, pada hari yang berbahagia ini, kami dari Korps Tamtama Angkatan Darat akan melaksanakan acara tradisi Korps Sanggul Podang. Laporan. Lapor, Marisi Korps Sangkur Bora. Siap! Lanjutkan! Lanjutkan! Lurus, sangkur! Gerak! Suruh pelan-pelan. Hah? Suruh pelan-pelan tangannya. Video dulu, Fer, video dulu, Fer. Hah? Sangkur terhunus melambangkan bahwa dengan bersikap dan berjiwa kesatria, kedua mempelai selalu siap dalam menghadapi segala rintangan yang akan menghalangi mereka. Formasi besar melambangkan pintu gerbang yang akan mereka lalui, merupakan awal dari suka dan duka dalam perjalanan menempuh kehidupan yang baru sebagai suami istri yang berbahagia, dan mereka yakin segalanya akan terterobos dengan hasil yang gemilang. Formasi berpanjang melambangkan bahwa Korps Tamtama Angkatan Darat turut bahagia dalam menghantarkan kakak kami tercinta menuju pintu gerbang kebahagiaan dalam menempuh kehidupan yang baru. Kami menyadari bahwa kami dulu pernah satu rasa di dalam menjalankan tugas. Suka dan duka yang dialami kakak kami adalah sebagian dari pengalaman yang pernah kami alami bersama. Pada saat yang berbahagia ini, menjalin janji untuk masa bersama. Semoga ini menjadi awal dari kebahagiaan. Formasi melingkar melambangkan bahwa antara kami Korps Tamtama Angkatan Darat selalu terjalin ikatan batin yang kuat, ikatan yang akan selalu membawa tugas dan tanggung jawab kami, dan sebagai tanda bahwa kami menjadi saksi dan pelindung agar ikatan ini tetap kekal dan abadi selamanya. Sangkur terhunus ke atas berbentuk payung, melambangkan bahwa Tuhan Yang Maha Kuasa akan selalu melindungi dan dalam menghadapi segala rintangan hidup, mereka akan selalu ingat dan memohon pertolongan-Nya. Pemasangan cincin. Dimohon kepada yang terhormat Mayor CBA Suherman selaku Dankapal ARRI 1000 WWT beserta Ibu dimohon memasangkan cincin dan memberikan seperangkat pakaian bersih Kartika Chandra Kirana. Pemasangan cincin merupakan suatu tanda bahwa kedua mempelai selalu hidup bersama dalam melalui bahtera kehidupan. Merupakan tanda bahwa mempelai putri telah resmi menjadi anggota Persit Kartika Chandra Kirana. Dimohon kepada yang terhormat Mayor CBA Suherman selaku Hari esok tidak akan sulewati, hanya denganmu kawan. Hari esok adalah kerja keras, serahkan pada hari Tuhan. Tanggung jawab atas tugas dan keluarga ada di pihakmu. Tanggung jawab kepada bangsa dan negara menunggu di pihak kami. Kami adik-adik hanya bisa berdoa. Semoga kebahagiaan hari ini akan lestari dan abadi. Dan semoga perjuangan kakanda berdua selalu mendapatkan rahmat dan petunjuk dari-Nya. Selamat dan bahagia abangku. Selamat dan bahagia kakakku. Selamat menempuh hidup baru. Menyanyikan lagu Mars Kartika Eka Paksi. Kedua mempelai dipersilakan menuju kursi pelaminan. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness. And for your love, I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. Can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on. Amang nami, raja nami, raja nami. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita, saluhutna na masihaholongan, hita na marhulahula marboru, na marpungu di inganan on. Di hamu hulahula nami, raja i, Raja Siahaan. Mandok mauliate ma hita, raja nami, tu Tuhan. Ala tangkas di marsileon do di hita tingki pajumpang hita di inganan on, pos ma rohanta, pasupasu ni Tuhan do parjumpanganta on, gabe parjumpangan na uli, parjumpangan na denggan, gok las ni roha. Songon i ma na mangulahon raja nami, tapatang ma tu Tuhanta. Asa Tuhanta mandongani hita, mangajari hita, boi ma antong raja nami, dos rohanta tu bagasan holong mardongan las ni roha, mangulahon ulaon on sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Mauliate ma di Tuhan. Sonari raja nami, ro ma hami parboruonmuna Raja Marpaung pasangaphon hamu, pasahathon tudu-tudu sipanganon, tudu-tudu na uli, tudu-tudu na denggan raja nami. Raja nami, tulang na burju, hata ni natua-tua na mandok, sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi hupasahat hami raja nami tu hamu tudu-tudu sipanganon on. Las ma rohamuna manjalo raja nami, Tuhanta ma na pasahat pasu-pasuna. Songon i ma hatana, tulang, mauliate. Oke, raja nami, songon pasahathon dengke situtu, dengke tio, dengke sahat. Mauliate raja nami, mauliate. Mauliate ma tu Tuhanta. Di ari na uli, ari na denggan di sadari on, di parmingguon di mata ni ari on. Ro do hami, hula-hula, raja nami, dengke situtu, dengke tio, dengke sahat. Asa na tutu na tutu hamu tutu, tutu, di na mangula ulaonmuna. Jadi sadari on sahat tu ari na sogot. Dengke tio, sai tio ma tutu hamu, sai tio ma tutu angka parsaulianmuna. Mulai sadari on sahat tu ari na sogot. Jadi tutu dengke sahat, sai sahat ma tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Di hamu sude, pinontor ni amang raja ni amang boru nami, raja i Marpaung. Songon hata ni natua-tua nami, sititi ma inna sigompa. On do na boi tapasahat hami tu hamu raja ni amang boru nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Di hita keluarga Marpaung, boru, bere, ale-ale, saudara, hula-hula, nunga tajalo dison dengke. Tu sude hula-hula ni boru, tu sisamang jolma. Bapa tu budaya nami, songon on tu mati. Tu pasu-pasu ma Tuhan asa gabe martanggo hahipason di hami. Sesa dosa parmanusiaon nami Tuhan. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tung songon i pe na di ba, sai hurang nami masuk. Rap hita na dua hasian marduda balion. Rap hita na dua hasian tu parmahanan i. Las ni gabe ma hita da hurumbi, mengkel suping ho tu au hasian. Holan ho nama ito, holan ho nama ito, bunga di ate-atengki. Pos do rohami tu au ito, songon i nang au tu ho. Songon aek tu na mauas i, sihol hi tu ho ito. Molo so pajumpang au dohot ho, marsahali sadari. Sai buse saon au, sai buse saon au, ala ni holongki tu ho. Ias do Ito songon bontar ni bajumi. Ndang na hasuhatan burjumi lagumi tu au ito. songon on pe amang nami, jadi boi-boi tu tonga-tonga ni parpunguan, las ma rohana, jalo ate. Jadi nanti kami ala punguan Bona ina, ina on. Tapi beha tu halai terbatas ma partingkian ate. Betul, acara on, acara on, boha. Ahu dope sian hamu. Satu orang, oke, ada yang pas, ahu dope sian. Satu menit. Ya, puji Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Di bagasan tingki on, sian hurianta, huria na godang hita. Ingkon do dua-duana. Punguan nami na parhuriana. Di inang, keluarga Marpaung boru Sirait. Ala manjalo pasu-pasu parbagason, ianakhonta dohot boru nami. I ma haroa nami di bagasan tingki on. Jempek partabonon, selamat bagi kedua pengantin, Andreas dan Bona. Semoga menjadi keluarga yang selalu berbahagia ke depannya. Kiranya Tuhanlah yang selalu memberkati perjalanan pernikahan kalian ke depannya. Kami sangat bersukacita, amang inang, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Songon hata ni natua-tua mandok, eme sitamba dua parlinggoman siborok, Amanta Debata do na martua, horas ma hita saluhutna. Mauliate ma i ma na sian ruas, hami ma sian Pertama kepada Andreas dan Yo, Yo, Yo. Selamat berbahagia ya. Ya, lanjut ke depan. Seperti yang kita tadi, tidak ada yang semuanya mulus. Mesti ada turun naik di dalam perjalanan kehidupan. Asal mari kita sendiri tahu, mampu kami untuk menjalankan semua hal yang demikian, ya. Di masa ini, apa, suatu mengingat, atau kedua belah pihak, ada yang mau atau songon adong na lupa, adong na tinggi, adong. Pepeng saur matua hamu na dua kepala keluarga, mungkin na marpulau sadari on, satu ma martingki, satu ma martomu ate. Iya. Jadi, hamu na pengantin. Arirang ma inna di ginjang, panggogonan ma inna di toru. Arimuna ma na suda disirang, tondimuna marsigomgoman. Memang apa dong, setong, aku, aku, aku. Jadi, sama-sama, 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 satu panggabean, satu nahoras. Jadi, semuanya, Jadi, selamat buat Abang nami si Andreas, buat keluarga besar, sama di dalam rumah, ada hot pasal itu, sama di dalam rumah, yang pertama ini, Tuhan sudah di dalam siap, Jadi, pasal di ongkon, secara mataniari, bulan. Tubu ma di hamuna boru na malotang tari, tubu ma di hamuna anak na gabe parninangan, na gabe parninangan. Balintang ma pagabe tu marsipaoloan, ari ma na gabe asa marsipaoloan. Marpaung, dongan sahuta nami, Senior Gubernur. Ala olo hami mula nami, mula ma. Hami pe, Senior Gubernur, kemarin mula nami, Thomas Pikir. Bilang nang mula nami na, apa boleh? Ini mula nami, pas soalnya ada kira. Marpaung. Ulang ma, ulang, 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 iya. Jadi, ini program ini, sama-sama. Ya. Sama sih, sama sih. Sama banyak. Jadi, baik, sama tahu bahagia, di rumah partai, bersehat, baik, sama presiden, mudah-mudahan partai bahagia, sama-sama. Tiru, mama, mama, partai bahagia, ya. Lalu, dari dua, lalu, lalu, Jadi, sekarang sama dulu, kita ada main tadi. Jadi, lalu, dia mau masuk ke tengah. Dison ro hami sian tonga tubumuna, punguan ni Raja Marpaung Simarmata, punguan ni Raja Marpaung sektor Babelan, Bekasi, punguan ni Raja Marpaung wilayah Bekasi, punguan ni Raja Marpaung Boruna se-Jabodetabek. Mandok jala pasahathon mauliate tu Tuhanta, ala naung tangkas do sadari on nunga be boi pangkataion ulaon on, i ma di na laho manjalo, i ma na manjalo pasupasu pangbogason anakta dohot parumaenta. Jadi sahali nari dohot hami mauliate ma tu Tuhanta. Songon hami bangga do hami mangida hamu, dohot las do rohanami mangida hamu angka hasuhuton nami na marhahamaranggi. Jala dohonon nami ma tu hamu, tampulak ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pangiriman, horas jala gabe ma hamu na marhahamaranggi, ala tangkas do bereng hami. Masih baik di dunia. I ma dohonon nami tu hamu hasuhuton ria. Jadi untuk pengantin baru ini, anak kami dan parumaen ini. Ya. Sudah berapa lama kalian nanti-nantikan ini hari yang indah ini? Sudah lama ya. Jadi terima kasih. Kita mengucap syukur, terima kasih kepada Tuhan pada saat hari yang indah ini. Apa yang kalian rindukan, apa yang kalian cita-citakan, hari ini telah nyata dan terjadi di dalam Yesus. Kalian telah mendapatkan dari Jakarta nikah yang kudus dari gereja yang dihambakan. Kunci daripada kehidupan keluarga berbahagia, ya, adalah janji-janji nikah yang telah kalian dengar tadi dan saksikan di gereja. Ada janji-janji nikah kan? Ada. Ah, Tuhan itu. Minta kekuatan kepada Tuhan. Tuhan, ajari, mampukan kami, kuatkan kami untuk kami boleh melaksanakan janji-janji nikah kami. Berkati kami menjadi pasangan suami istri yang hidup berbahagia, hidup harmonis. Ya, begitu banyak berkat. Tahu untuk paruma ini, menurut saya ini. Tahu kan? Ini suamimu TNI, anggota ini, anggota TNI. Jadi, Inang, persiapkan dirimu untuk menjadi seorang istri dari seorang anggota TNI. Persiapkan dirimu, ya. Banyak berdoa. Ya, minta kau kuat. Ya, terima kasih. Kami hanya meminta kepada Tuhan, kalian diberkati. Ya, diberkati Tuhan kalian memiliki anak laki-laki dan anak perempuan. Jadi, songon i, kami suhut satu hotel di Kabupaten Pakubuda, memasahat di hamu na dua, bersama pasu-pasu nami sian gareja melalui hambanya. Sahat ma hamu na dua tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Pasahaton nami ma tumpak nami ate, raja tua. Oh, sian hita tu hita do tong. Las ni roha ma ate, mauliate. Musik. Baca. Pengantin berdiri. Di sini ada tumpeng dari semua yang dikasih kita. Ambillah dengan sebanyak-banyaknya. Tapi dengan syarat dua jari. Ambil ya, ambil, ambil. Tapi dengan syarat dua jari. Coba, coba. Songon i ma di ho inang, obat tumpak hamu di sasintong kita. Sasintong mana, sasintong. Jadi songon i ma amangboru, burju. Gabe. Nunga singkop be hami di na pasada hata. di na masianggetan. Nunga rade hami amangboru di na laho manungkun manang manise hamu. Jadi ho amangboru, nunga boi hubereng jangkolonta. Nunga boi. Mauliate ma amangboru. Didok natuatua, sise mula hata, sungkun mula uhum. Asa artia mula ni ari, sipasada mula ni bulan. Asa tabuka tong di na mangkatai amangboru, jolo pasahat amangboru ma pinggan panungkunan, pinggan panungkunan ni na uli, panungkunan ni na denggan. Oke, maju raja nami, mauliate ma. Di panggulo ni raja i. Barisan di gade na di rura pamanduan. Molo manduan tu raja, sai do solo. Anol sai do, sai tubu do, parsaulian. Asa tangga do, wala do, wala do, tangga do. Mangkatai ma raja tutu, pasahaton ma jolo pinggan panungkunan. Boru nami. Mauliate ma amangboru. Dison nunga sahat jala hujalo pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hulahulana. Hot ma antong asi dohot holong ni roha ni Debata, jala mamasumasu ma Ibana di saluhut angka pardalanan ni ngolunta di bagasan sadari on. Amangboru, di bagasan ni pinggan panungkunan on, dipatupa hamu do parbue pir, parbue seribu ribu. Asa holong ma antong amangboru, torop maribur ma angka pomparan di hamu raja ni pamoruon nami, torop maribur ma, matangkang ma marjuang. Asa pir ma tondi pansalongan, pir ma tondimuna, uju-uju ma nang angka pansalongan. Di atasna muse amangboru, dipatupa hamu dison tanggo-tanggo na bolon. Na songon panandahon ma tutu di hata tanggo ni partuturan di hita, angka na marhula marboru tu joloan on. Asa rohangku ma sinuan bulus sibahen na las, sinuan partuturan sibahen na horas. Di atasna muse amangboru, adong dipatupa hamu napuran sibolon rata, hasoloan ni boru ni raja. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, sai rata ma angka pardalanan ni hamu raja ni pamoruon nami tu joloan on. Torop ma napuran tano-tano, rangging ma sian roha. Molo di padanta pe amangboru padaodao, hami serang hamu di nasi on, anggo tong peto hot ma marsidohot. Di atasna muse amangboru, dipatupa hamu do ringgit sitio soara. Molo di Malaysia didok ma antong ringgit amangboru, molo di Indonesia didok ma on rupiah. Asa asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, sai tio ma angka pantarangan ni hamuna, martamba maria dohot las ni roha tu joloan on. Sian pinggan panungkunan on amangboru, buatonku ma doli, asa tubu ngolu-ngolu. Mangolu tingki ma amangboru, asa hupasahat. Jadi songon i ma hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Somba Debata Siahaan. Dison nunga tajalo pinggan panungkunan sian raja ni amangboru. Dison hupasahat ma sada tu horong ni hahadoli nami. Hupasahat ma tu protokol, aturhon ma hahadoli. Na sada hupasahat ma tu hita horong ni anggi doli pomparan ni ompunta Tuan Parluhutan. Hupasahat ma tu protokol, aturhon ma. Anggo na sasada on, hulala surusurung ni Japar Hata ma ate, Japar Hata. Dibahen ma tu ari, molo angka na ringkot, naeng ma hita annon marsipagorean. Jadi songon i ma amangboru, dolok ni parngoluon, hatubuan ni simarhaloji. Sada tong sian pinggan pangidoan on amangboru, pasahatonku ma tu hamu na gabe songon pinggan pangalusi. Asa sada hamu laho mangalusi sisedohon nami, boru nami. Mauliate ma raja nami. Ahu didok situa-tua, bondos sagabungna, na ulu di panggorsir. Nunga pinasahat sian pinggan panungkunan, mulak do tu hami gabe pinggan pangalusi. Dipasahat ate sada tu hami. Didok raja i asa tung sada hami raja i parboruonmuna di laho mangalusi sisedohon sungkun-sungkun ni raja i. Jadi songon i ma di hita, hita na marhahamaranggi na martonga tubu. Suang na songon hata ni hula-hulanta sian Bariba. Mandurung ma ina mandurung, laos dapot sigaut. Molo adong surung-surung ate, jalo ma pinamata tu hajut, dos ma rohanta disi, mauliate. Jadi songon i ma, tulang. Olo, gabe i ma tulangta, anggo hami nunga tung mangarade raja. Gabe ma jala horas amangboru. Parjolo tapasahat ma puji-pujian dohot hamauliateon ni rohanta tu Amanta na martua Debata na mangaramoti hita sahat tu tingki on. Amangboru, di na ro hami sian huta nami sian Balige, Babolus, Serang, Banten. Hipas do hami sahat tu hutamuna na uli on. Suang songon i nang hamu saluhutna raja ni pamoruon nami, hipas tu dapotan nami. Alani i mauliate ma di Tuhanta. Jala nuaeng nunga marpungu hita di inganan pangantaran ni anakmu Jogi dohot parniaman ni boru na martua. Jala sian las ni rohamuna amangboru, nunga dipasahat hamu hami saluhutna horong ni hula-hulamuna di kursi na martua on songon singkat ni amang Tiar. Asa asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata marhite pasu-pasuna, marhite pangajarionna. Atur ma antong angka pardalanan ni ulaonta di bagasan sadari on. Suang songon i ma sai angka panggabean parhorasan di hamu raja ni pamoruon nami. Amangboru, sian las ni rohamuna di ulaonta di bagasan sadari on, nunga taruli hami di sipanganon siinumon na pinangkon. Bosur hami manganhon indahan na las. Sagat hami marlompan juhut, juhut na marsaora. Disi do bagina, disi do bandona, disi do berena, las disi do nang tabona. So puas nang i tongtong manginum aek sitio-tio na tinahuan ma. Bangkona ma i amangboru, sai jolo nilanglang asa nilunglung, sai jolo pinangan asa sinungkun. On pe amangboru, di hata ni sipanganon naung pinasahat i, dohononku ma, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna na manganhon, sai tu gandana ma di hamu singkat ni. On pe di sungkun-sungkun nami amangboru, asa dia ma langlangna, dia ma holongna, dia ma hatana, dia ma nidokna, di situtu indahan masak na pinatupamu, tangkas ma marboa-boa amangboru. Mauliate. Mauliate ma raja nami. Amangboru, tangkas ma marboa-boa raja. Tama na tongtong parjolo ma mauliate tu adopan ni Amanta Debata pardenggan basa i. Ala asi dohot holong ni rohana na mangiring-iring langkanta tarlumobi di langkamuna horong ni hulahula dohot tulang nami. Dipasahat sahat tu bagasan on, suang songon i hami tong di bagasan hami di dapot hamu. Asi ma rohanta nang di ulaonta di bagasan on. Sai Tuhanta ma na manggomgom, Tuhanta na manamodom hita, mandongani hita. Boi simpul, tipa tu Tuhanta, denggan manjalo di bagasan las ni roha. Jadi manungkun ma raja i di hata situtu indahan masak na so sadia i. Dohonon nami ma raja nami songon hata ni situatua, dok, godang ela sibutong-butong, otik sitondi-tondi, tung songon i pe sipanganon na olo patupa hami. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Asa tutup pamatang, saudara ma i tu bulu, sipasindak pandai ma tong raja nami, sipaneang holi-holi. Padomu patondimuna raja nami. Marhite angka tangiang pangido ni uhumuna, mamasumasu ma hamu. Sai ditambai Tuhanta di hami angka na hinaholongan. Asa boi pe tarpatupa hami sipanganon na tumangkas jala na tumaho, laho pasangaphon hamu hulahula nami tu angka tingki. Jadi, do hata sipanganon i raja nami, tanda buat tanda. Tidak betul. Gabe ma jala horas amangboru. Mauliate ma di boaboa ni amangboru muse. Ia hata ni sipanganon i hape tong gabe parhorasan. Asa laho antong amangboru, bona ni amangboru ma di jolo ni sitapongan. Sai marhata do mariamuan ma na uli raja ni parboruon nami. Muju-muju ma nang angka pansamotan. Ima tutu raja nami. Alai amangboru, sian hata na uli, sian panggabean parhorasan i. Didok natuatua, so marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup songon na uli, sitorus songon na mardalan. Asa tangkas ma uju Purba, tangkas ma uju Angkola. Tangkas ma na uli ma, tangkas ma na uli ma. Ima tutu tulang. Asa rangkup ni amangboru, jadi marsijaonan. Siangkup ni panggabean parhorasan amangboru. Dia ma na laho sitaringotan. Tangkas ma boaboa amangboru sian Purba. Mauliate ma raja nami, i do tutu tulang, sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan, siangkup na songon na uli, sitorus na songon na mardalan. Asa tangkas tu uju Purba, tangkas tu uju Angkola, tangkas hita na maduma, tangkasan ma na mamora. Sitangkas ni panggabean i, sitangkas ni parhorasan i, sitangkas ni na uli na denggan i, tangkas ma habuaon tu jolo i. Tulang, hata ni situatua na mandok, bulu-bulu na denggan ma i manaek, di luat gabe ite-ite. Molo magodang anak, magodang boru, denggan ma i tong. Di na tangkas na sogotan hami. Hita rap manjugul anak dohot boru ni hulahula i tu bagas joro ni Tuhanta. I ma mangudurhon borumu na gabe parumaen nami, anak nami na gabe hamu. Di na laho manjalo pasupasu na denggan, pasupasu pardongansaripeon, pasupasu na badia sian Amanta Debata Pardenggan Basa i, marhitehite naposona di bagas joro ni Tuhanta. Mansai las roha raja nami, nunga tangkas tuk sahat pasupasu ni Tuhanta tu gellengta, tu anak nami dohot tu borumuna. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai anggiat ma keluarga na baru on gabe keluarga sibuat las ni roha di tonga-tonga ni keluarganta, sibuat sangap, sibuat tua, tarlumobi di jolomuna, jala tau silas ni roha di jolo ni Tuhanta. Raja nami, asa tu singkop las ni roha nami, hami apala luhut pargellengmuna. Sai dohot ma dohot hamu na mamasumasu hami. Tarlumobi ma mamasumasu keluarga na baru on. Asa gabe keluarga silas ni roha on di tonga-tonga ni keluarga Raja Siahaan, songon Raja Tampubolon, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Raja nami, anak bapa dua-dua na mandok, bona ni toru ni raja na di halian ni sogot-sogot. Bona ni anak atau boru ni raja, denggan ma antong garahon sinamot. Jadi raja nami, on ma ombas na patingkisna, tingkina ro hami di jolomuna, di na laho marhata sinamot. Songon i ma raja nami, siangkup ni na uli, siangkup na denggan, parhorasan panggabean, sidok boti ma hamu. Mauliate ma amangboru. Tung mansai las roha nami di boaboa ni amangboru muse. I ma tutu, songon naung rap taulurhon ianakhonta tu bagas joro ni Tuhanta, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon nasida. Ia anggo tangiang nami amangboru, on do sidok nami, sai marrongkap ma angka na marrongkap, sai sirang ma antong na so marrongkap. Asa gabe parsaripeon, dongan na saur matua, dongan na gabe ma antong hela nami dohot boru nami tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Sisada tangiang ma hita, sisada pangidoan, asa anggiat gabe rumah tangga sitiruon nasida tu joloan ni ari on. Alai didok amangborungku, las apala di tingki on ma pasahatonmuna songon somba ni uhum sinamot na gok ni boru nami. Asa rohanami amangboru, ndang hutukan batu denggan na sibora, ndang hutukan batu ajaran na marroha. Huboto hami do tangkas hamu raja ni pamoruon nami, didok na dua-dua, pangkudada do tu pangkudora. Angka na ni raja do hamu saluhutna amangboru nami, pahompu ni na mora dohot na mora di boto-botoan. On pe raja nami, di boru-boruonna, jadi na mangkatasi na do hita ate amangboru. Ima raja nami. Mauliate ma amangboru, nunga tung las roha nami, asa tutu ma ginjang nami, paualu ginjang nami. Uli ma tong tingki nami, ai molo ma hajut nami. On pe amangboru, asa tung singkop las ni roha nami saluhutna hula-hulamuna. Asa roha i amangboru ma jojor sian i. Piga ma horpona, piga godang ma lombuna, sadia ma rumbingna, sadia godang ma sinamot manang rupia na tarumpang-rumpangta. Na naeng sipasahatonmuna tu hami songon sinamot ni boru nami naung gabe parumaenmuna. Hupasahat hami ma amangboru. Mauliate ma raja nami. Martiang ni tos ni na didok ni raja i. Pangkehon ma ni raja, anak bapuna, anak raja, bapuna ni na mora. Alai dao, ima i raja nami. Anggo tu sonari, na tung mori, ai mangodang, hupalo hami na laho pasingkolahon do helamuna on. Jadi, berkumpul hami na pangalahona, uli ma roha ni raja i. Alai, on ni na tung gubuna, pos ma roha ni raja nami, bahenon nami do laho parashon rohamuna, laho pasahathon rohamuna, hamu hula-hula nami. Jadi, raja nami, molo tung siap pangidoan nami, ia angka pangidoan ni raja nangkin i, piga horpona, piga godang, piga lombuna, piga godang, dohot tingki sitiosan. Hupasada hami ma i raja nami, parsinamot nami uluan. Hupasada hami ma i di bagasan rupia na tinompa ni pamarentanta. Tiop boti ma hami tulang. Mauliate ma amangboru, dohot amangboru, asa saudara. Mangelek ma hamu di sinamot ni boru nami amangboru. Alai amangboru porlu do tangkasan. Boha do amangboru marsingot tu panandaion, tu suhi ni ampang na opat dohot tu angka tolu saluhutna. Denggan do alusan ni amangboru. Pos ma hamu raja nami, tangkas do i alusan nami. Mauliate ma amangboru di pangidoanmuna. Alai andorang so hubarion amangboru, mangido tingki ma tu hami satongkin, asa tung tangkas do marsipasahaton hata hami dohot angka hami na marhahamaranggi, tarlumobi nangkin di raja ni hulahula dohot tulang. Jadi songon i ma di hita angka na marhahamaranggi. Nunga tung tangkas tapasahat nangkin di elek-elek dohot pangidoan ni raja ni amangborunta, Raja Marpaung. Didok nasida, tarsingot tu sinamot ni borunta, sisa ulang mangelek ma nasida tu hita horong ni hulahula nasida. Boha di hita angka na marhahamaranggi? Sisada hata ma hita disi. Gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu raja ni boru, bere ni bere nami. Saonari hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Pangkataion. Asa rap hita laho mangalusi, laho pasahathon hata sian boru bere. Pasahat hami ma tu hamu. Jadi, isi ma hita. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Na pasahat partingkian tu hami angka ianakhonmuna, borumu, beremu dohot beberemu. Ima tutu tangkas do tu hami. Jadi songon sian hami angka ianakhonmuna, borumu, beremu dohot beberemu. Manang dia pe raja nami na dihatai hamu na denggan i, rade ma hami mangulahonsa. Songon i ma sian hami angka ianakhonmuna, boti ma, mauliate. Amangboru, anggo hamu na burju do marpariban. Antong sai dijaga hamu do roha ni paribanmuna. Jadi amangboru, molo tung hurang sipangkeon nami angka hulahulamuna, Rade ma hamu laho marhurian ate. Gabe ma acara on. Suang songon i ma nang di hamu na huparsangapi hami, raja ni dongan sahuta nami. Nunga tangkas dipaihut hamu raja nami, di pangkataion nami tu raja ni amangborunta, i ma Raja Marpaung. Tarsingot di sinamot ni borunta didok nasida, asa sisauda mangetekhon ma nasida parsinamot na nibul di ulaonta di basa Dayak on. On pe raja nami, asa tiroi hamu jala ajari hamu hami tarsingot disi. Boru nami. Di hamu na tarlumobi angka jajaran penasehat nami. Sada masuk ke rumah. Horas ma jala gabe, mauliate ma di Tuhanta. Asi roha ni Tuhan, dipasada Tuhan hita di inganan on di bagasan sipaso dohot las ni roha. Tangkas dipaihut-ihut hami di angka pangkataionmuna, di na marhula-hula boru keluarga Marpaung songon i nang Siahaan. Tung mansai uli. Adong hata ni na dua, adong pariga minta pagabe tu mata sitadoan. Arimu do gabe, ala denggan do hata marsipaolo-oloan. Ampu ari malebi hita, onggang parbaba. Gabe do parsinamot na uli, gabean do parsinamot na godang. Songon i ma sian hami dongan sahuta, na adong di Cikande na uli, partingkian dipasahat hami ma muse tu hamu na hasuhuton sidok boti mardongan balahi. Hamu raja na huparsangapi hami, raja ni hulahula dohot tulang nami. Dapot ma di hita na pangkataion, raja nami. Naeng ro ma hami mangido panuturion sian hamu raja na huparsangapi hami. Didok natuatua, andal do parjuga, andori marnari. Hamu do raja ni hulahula dohot tulang nami, na gabe raja pangajari dohot raja panuturi di hami, raja ni ianakhonmuna. Alani i raja nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Asa tung tangkas ma hami ajari hamu dohot tiroi hamu, raja nami. Boru nami, pasahat hamu tu raja ni hulahula dohot. Songon i ma nang di hamu raja ni pamoruon nami. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata na martua. Ala di bagasan hasehaton dohot huhut di bagasan las ni roha. Tangkas do dipaihut-ihut hami pangkataionmu na marhulahula boru. I do tutu dengganna, ai godang do tu aek laut, dos ni roha dos ni bangkao. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe na marhulahula boru asa dapot na marsipaolooloan. I ma panuturion na boi tarpasahat hami tu hamu raja ni amang, raja ni boru nami. Botima. Didok natuatua, lata pe na lata, luhut do sibumbuton. Molo tung mangaha pe Debata i raja parhata, alai anggo parputusan di hasuhuton do. On pe nunga tangkas di pangidoan ni raja ni amangborunta tadi, tarsingot di sinamot ni borunta. Didok nasida asa sisauda mangelekhon ma nasida di sinamot ni borunta. On pe hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton bolon nami, asa tung tarapul hami laho manggohi pangidoan ni raja ni amangborunta. Nunga tangkas be hujalo hami pangkadusun roha nami di tangah-tangah nami. Suang songon i ma dapot sian boru nami, raja ni dongan sahuta nami, lobi-lobi ma sian raja ni hulahula dohot tulang nami. Tarsingot di pangidoanmuna amangboru di sinamot ni boru nami, parumaenmuna, sisauda mangalekhon. On pe amangboru, hugabehon hami ma asa dohonon ma, amporik manalantik, ombun maromba. Gabe do parsinamot nami, las gabe do nang parbue. On pe hugabehon hami ma amangboru. Jadi, mauliate ma raja nami. Alai andorang so huhatahon hami, nian hamu do partingkian tu hami ate, tulang, asa pasahat hami tu hami, tarlumobi laho mangido angka poda dohot panuturion tu horong ni hulahula dohot tulang nami. Songon i ma di hita. Di hamu boru, bere, ibebere. Songon i nang di hamu raja ni dongan sahuta nami. Dohot di hamu dongan sabadan nami raja i, Raja Siagian Hutagunggul. Jadi, on ma ombasna, on ma tingkina, di na laho mangalehon sinamot ni borunta tu hulahulanta raja i, Raja Siahaan. On do pasahathon tingki on tu hulahulanta, pinasahat ma tu hamu boru, bere, ibebere. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, Raja Marpaung. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Jadi, molo sian hami borumuna, sipangurupi ma hami dohot sipanupari ulaon sude na uli. Songon i ma hata sian hami borumuna. Mauliate ma. Songon hata na sian hami. Raja ni dongan sahuta. Hormat jala gabe, mauliate ma. Pinasahat ma muse tu dongan sabadan nami, Raja Siagian Hutagunggul. Tadingkon hita, gabe ma jala horas. Baen hita, hita na mardongan tubu na maranggi. Pinasahat hita, songon hata na sian hami, mauliate ma. Songon i ma di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula nami raja i Raja Silaen, tulang nami raja i Raja Silaen, bona tulang nami raja i Raja Sinambela, tulang rorobot nami raja i Raja Simangunsong, dohot di hamu hulahula nami, hulahula na maranggi, raja i Raja Silaen, raja i Raja Panggabean, dohot raja i Raja Tampubolon. Raja nami, ndang barani pul hami na laho mangkatahon somba ni ulos badan nami tu hulahula nami Raja Siahaan, tarsingkop di sinamot ni pahompu beremuna. Ia angka so jolo ro angka poda na panutubi sian hamu. On ma ombasna raja nami, ro ma hami di na laho manjalo poda na panutubi sian hamu, tarsingkop di parsohot ni pahompu beremuna. Asa partingkian on pe raja nami, hupasahat hami tu hamu, hamu ma na marsiaturan. Boru nami, anggi parhundul nami di hatiha on, i ma Raja Siahaan Somba Debata. Tung mansai uli jala hehe maralus sise hamu. Asa on pe antong sososo nami sian hulahula. Rap mangalean ma hita tu angka eran be. Di na uli adatta i unang terkikis sian, terutama di Jabodetabek on. Antong dohonon nami ma antong sian hami hulahula. Balintang ma antong pagabe, tumundalhon sitadoan. Ari ni bere boru nami pahompu nami do gabe. Ai denggan do hamu masipaolo-oloan. Di taringot ni sinamot amangboru natuatua, na burju marboru do Raja Siahaan. So dibilang amangboru dope, na digabehon Raja Siahaan nangkin. Mauliate ma di hamu Raja Siahaan. Na burju marboru do Raja Siahaan. Songon i ma sian hami panuturion, dipaulak hami mangkatai Raja Marpaung. Jadi boha raja nami, nunga boi hatahon nami. Boha, boru. Hatahon nami. Selamat di boru nami. Duluan atau di tonga ni Jadi mauliate ma raja nami. Jadi sinamot na gok, sinamot ni boru ni raja i, songon dos ni rohanta nangkin i, pasinamot na hibul hami, hupasada hami ma i di dupia na tinopa ni pamarentanta. Adong do hata ni situatua na mandok, manang boha pe annon pangalohoan ni sinamot na laho sisombahon i, tu jolo ni raja i, i ma raja nami, sinamot ni anak ni na mora na so lobian, sinamot ni anak ni na pogos na so hurang. Pasahaton nami raja nami tu jolo ni raja i, godangna 40 juta rupiah. Jadi las ma roha ni raja i di na laho mangolomposhon. Tarsingot di angka paradaton suhut na pangaopan dohot pandohan na ro, songon hata nami nangkin, tangkas do raja nami, alus nami. Sidok boti ma hami tulang, di gabe tulang raja i. Mauliate ma raja ni amangboru. Pas do songon nidok ni haparhundul nami, hulahulamuna raja i Sirait. Ala ni boru nami na marboru i, pintor humatahon hami jala hubagi hami di pangidoan ni amangboru, tarsingot di sinamot ni boru nami. On pe raja ni amangboru, asa ulang holong ma anggo tarsingot di sinamot ni boru nami, 40 juta rupiah ma di hata ni rupiah na tinompa ni pamarentanta, sinamot na godang ni boru nami ate, raja ni amangboru. Pos ma roha ni amangboru, hubagi hami jala huhaku mandok amangboru, amporik malipik, onggang marlobang. Gabe do parpudi na otik, las gabe do parsibolon. On pe pasahaton amangboru. Jadi, mangarade ma raja i. Jadi, mauliate ma di ho inang. Sinamot ni boru ni raja i, Jadi songon na porlu, dian pos ma roha nami di hamu raja ni amangboru nami. Ala huboto hami, tung na malo do hamu anggo tarsingot di na maretong manang di na marmatematika. Ala tarsingot ma ate amangboru, ulang ngajo binatang. 5 juta, 10 juta, 15 juta, 25 juta, 40 juta, masih gope amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, parsihohot jala partingkian. Di hamu marsalendo nami, tulang ni hela nami, raja i Sirait. Raja nami, marhite pardongan ianakhon. Senior. Betul, betul, betul. Terus, terus. Dison ro do hami pasahathon hamu Raja Sirait. Amang Raja, di pardongansaripeon ni anakhonta i, dipasahat raja ni pamoruonta do sinamot ni boruta i. Godang do hujalo hami, raja nami. Alani i, deba sian sinamot na boi na pinasahat ni nasida tu hami, pasahaton nami ma tu hamu raja ni parhundul nami, Raja Sirait, asa tangkas roha hamu sisada boru di borunta di na marhasohotan di bagasan sadari on. Asa ro ma haha parhundul. Tung otik so sadia pe sinamot ni borunta i, boi pasahaton nami songon alashon rohamuna. Tung alashon raja i, las ma rohamuna, Tuhanta ma na manggohi di bagasan. Asa ro. Inang. Jadi, langsung si Raja Bulan, adong do songon parsuhut di hita, dipasahat raja ni pamoruonta. Deba sian upa suhut na pinasahat ni pamoruonta tu hami Raja Sirait, tongtong do pasahaton nami tu hamu haha parhundul nami. Asa tangkas hita sisada boru di borunta tu joloan ni ari on. Dison do alani Raja Bulan, tung jangkon hamu ma borunta i gabe boru Sirait, molo gabe boru Siahaan tong molo di hami. Hamu do anggo painungkun di borunta i, hami ma anggo pamintudu. Alani i tung otik so sadia pe na tarpasahat hami Raja Bulan, tung las ma roha ni raja i manjalo. Boti. Marhulahula ma hita mandok. Asi do holong ni rohana. Boi do hita songon mata ni ari, rondang songon bulan, di ulaonta apala di hatiha. Di hamu anggi parhundul nami Raja Siahaan Somba Debata. Tangkas ma tutu apala di tingki on, di na marhasohotan borunta tu bere nami. Didok hita dua-dua. On pe jabu i hon do marmula-mula, boru ni ise pe ialap bere i, hon do i antong boru ni tulang. Mulai di apala di hatiha on, molo di huta ni Siahaan antong borunta on, boru Siahaan ma i, molo di huta ni Silaen, boru ni Silaen ma i. Jala na so tangkas be sisada boru ma hita di borunta tu joloan ni ari on. Asa marpinta-pinta ma hami antong tu Amanta Martua Debata. Asa marnata ma antong singgoru di dolok ni Purbatua. Tua nami ma antong tua boru di borunta i, donganna antong saur matua. Inang tu pongkuri antong di dolok ni Purbatua. Manang tu dia borunta dohot helanta bere nami mangalangka. Disi ma na mamparsaulian, dapot pansamotan. Sahat ma songon sahat tu tingki on di dolok ni bulan. Nunga dipasahat hamu tu hami tanggo-tanggo na mura, asa tanggo ma antong partuturonta tu joloan ni ari on. Dohot ma tangkasan, tangkas ma umbuga, tangkas ma uju Angkola, tangkas ma na marumar, tangkas ma na mamora. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Alas ma nami. nami, suang songon i ma ulos na pinahan ni angka boru nami. Sambung sada ngolu ma, amangboru. Sudah boleh, sambung sada ngolu ma, angka hata tangiang tu raja ni pamoruonta. Punya Sihar aja ya? Ada nggak? Ada. Ya, Sihar ya. Pasahathon ulos pansamot, ulos na hapal, na ganjang di toru rambu. Ganjang ma umurmuna, rap dohot ibotongmu. Paintu paompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa dongan situa-tua, Bersama. Marhite na poso i. Bagasan jolo ni Tuhan. Jala nunga marhite hamu gabe sada rumah tangga na imbaru. Diramoti Tuhan ma rumah tanggamuna na gabe rumah tangga na denggan, jala rumah tangga hasangapon ma di Tuhanta. Jala dipasupasu Tuhan ma hamuna, jala dilului ma antong dohot bolu, dilului antong dohot marhaha marboru, sahat ma tu saur matua. Burju ma nasida, burju ma on nasida tua. Jala haholongi ma simantua, songon ho haholongi simantua. Burju ma on, jala haholongi Nami ma songon nidok ni natuatua. Dirumah pongki marulmaul pansalongan, dirumah tongtong ni mula manggomgom hela. Tu joloan ni ari on, sai ujungujung ma hita pasahat Debata dalan ni panggabean, dalan ni pangarotan dohot dalan ni pangomoan. Asa tio ma aek ni sumur, kencang aek ni bondar, paiur-iur ruma, paiur-iur bolon, manggaliangi angka dolok. Asa tu joloan ni ari on tutu, siganjang umur ma hamu sitorop pinompar. Ganjang ma umurmuna, paiur-iur pomparan dohot sahat tu na marpudi dohot tu panggabean tu parhorasan. Tu joloan ni ari on tu panggabean tu parhorasan. Jadi songon i ma na hupangke. Keluarga Batak sian Cikande. Jadi molo hea tu sian on, suhut hamu rohamuna tu Cikande, madung tu hami pengurus Cikande Bosora. Aha do lapatan ni na harapan nami. Jadi nangkaning ma laho hamuna tu jolo ni Tuhanta manjalo pasupasu pardomas saripeon. Tangiang nami sian Cikande Bosora. Semoga hadiah keluarga na berbahagia, na sauduran tu dolok, sauduran tu toruan, selalu sehat di sendiri. Ajarkanlah Tuhan Yesus segala pergumulan hidupmu. Manang aha pe problem hidupmu, manang aha pe na jalan roh, jumolo matua. Sungkun matua tu Tuhan Yesus. Tuhan matua tu Tuhan. Tuhan matua tu Tuhan. Dan jolo ma pasahat sude pergumulan hidupmu tu Tuhanta Debata. I ma tangiang sian hami di gabe Bosora. Jadi dison, di hami ulos saja, sitoro. Molo tung pe songon na hapal manang tipisna, dalan nami on martangiang tu Amanta Debata, dia ma hamu. Tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhanta gabe keluarga na berbahagia, na gabe jala na sahat saur matua, sahat turunan dolok tu toruan. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Asa marhite pamagae tu Hutana Sitabua. Ari unang tu gabe, asa tangkas tahu marsipaolooloan. Ari unang tu gabe, molo tangkas hamu olo marsipaolooloan. Kita tu raja ni parboruon Marpaung. Jadi, ya, betul, Kak. Las ma hamu dua, tapi las ma hamu dua deh. Margogo ma hamu dua, marboru-boru yang ada. Jadi, dison ro do tuan, terus di sini kembali. Ada, Pak, Kak, Kak, saya, Opa, hita saluhutna, terus di sini kembali. Nah, do. Jadi, songon i ma deh. Sahat ma tadi. Di songon i ma dulu. Oke. Jadi, tung songon i ma dulu, Pak, Mas, Pak, Pak. Nah, kita dulu, Pak, lalu pegang sudah, lalu. Jadi, untuk pengantin, ya, Inang, sama kami dari punguan hulahula, ya, Siahaan Surat Pertama bersama dengan Guru Bere. Kami datang dan turut bersukacita atas pernikahan kalian. Doa kami kepada Tuhan, biarlah rumah tangga yang diberkati menjadi rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga yang takut akan Tuhan, dan selalu ada Tuhan dalam rumah tangga kalian, dan hormatilah orang tua kalian, ya. Jadi menantu yang baik, jadi istri yang baik, dan jadi suami yang baik, ya. Dan diberkati Tuhan. Teman-teman itu sama kata yang kedua, Bintang Manurung, Riris 25 Sumoro. Anak pe yang Riris boru pe. Pinantikhon bujur ma tu hita, markuria bayo boru tu hita, sai tusi ma tu hita. Sahat di solu ma sahat tu hita. Pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na apal sitorus nami. Sai sangap ma hamu tu panggabean dohot tu parhorasan. Amang pande nami. parpunguan. Songon roha nami tu songon hulahula na mangaji, na pasahathon ulos tu rambu, ulos na ganjang. Songon na mandokkon, na mandokkon, na mandokkon na tu ulos torop. Apa ulos? Oh, sasak jolo, sasak kematian. Sasak kematian itu ulos torop, ulos torop. Son, ro do hami sian horong ni amangmuna, Amang Ronggot, dohot margana. Son, songon i ma, asa tutu ma hami annon sian punguanta na bolon i, sian Raja Sitorus, hamu mulai nami dohot hami. Jadi, i do tutu lae, sadari on, mangusung roha tu lae nami dohot boru nami. Laos songon i ma tutu las ni roha nami sian hami tulang rorobotmuna. Kemudian roha nami, songon i ma las ni roha nami. Jadi, tangiang nami, dilehon nami tu Amanta na martua Debata. Asa dilehon ma di hamu hasehaton, songon i nang ganjang ni umur. Tarlumobi ma di pasupasu nami di hamu lae nami, pasupasu nami. Tu pahompu nami. Selamat. Jadi, na manjalo pasupasu hamu, marbagas dohot Tuhanta i, marhite naposona. Jadi, las i ma annon sulusulumuna di na mandalani keluarga Pasaribuan di hamuna. Berarti mandalani di na laho manangka, mangalului parsarian. Asa songon i do ma annon. Tutur ni na panggoman. Parsaripeonmuna ma antong, sura-sura. Pemilu, masih panggoman. Dua anak, dua sipolu. Dua, dua. Dua anak, hamu dua polu. Dua hamu antong saur matua. Berarti kau main hamu betul, tapi ya. Manang tu dia pe hamu panggoman anak. Kami yang paling aman. Melalui parsarian. Adong do dipasahat sian ompunta, i ma Ompu Tungkol. Tung songon on dipasahat tu hamuna, las ma rohamuna. Jadi asa ini kami pulang. Songon i ma hita, tapi udah pulang bapak. Tuh, ini anaknya semua. Boru pe saluhutna, boru kedua. Pertama, tu raja sonang. Selamat berbahagia. Songon i ma. Dan semoga jadi suami istri yang saling mengasihi. Dan Yesus berkati ya. Jadi, hamu anak musik. Baen hamu ma jo. Apa na on di nami. Arba. parsidohot ni raja i tutu. Angka na son, basabasa ni Tuhan di hamuna, lae nami dohot iboto nami. Di hamuna lae nami dohot iboto nami. Di las ni rohamuna lae, ito. Dipasahat hamuna gokhon dohot jujur, i ma tu punguanta, punguan Kebaguton Marga. Maka las ni basabasa ni Tuhan di tongatonga ni keluargamuna. Jala sian ari gokhon dohot jujurmuna. Jongjong hami dison sian punguanta, punguan Kebaguton. Na dohot mangkalashon di las ni rohamuna i. Jala tangkas sian hulahulamuna, paribanmuna, songon i bere ibebere ni punguanta. Jongjong hami mangkalashon di las ni rohamuna i, lae dohot ito. Songon na sipakati di punguanta, punguan Kebaguton, na adong di Sikanjeng Maliana. Tasipakati do di punguanta. I ma songon ulos sipatupaonta di tongatonga ni parpunguanta. Di angka na mangoli boru, sisada anak, sisada boru, patupaonta ma ulos sian tongatonga ni punguanta. Tung songon on pe nuaeng lae, ito, na boi dipasahat di punguanta. Las ma rohamuna, las ma nang pengantin. Ulos na pinasahat nami on, ulos na ganjang, ulos na habang, ulos na rambu. Parhitean nami ma tutu di basa. Mangulosi badanmuna, ianggo mangulosi tingkina Tuhanta Debata ma. Ulos na ganjang ma tutu. Parhitean nami ma tutu di basa. Asa ganjang ma ulos nami, barita gabe, barita horas sian tongatonga ni keluargamuna, suang songon i ma tu hamu bere nami, ibebere nami. Ulos na rambu, torop ma di hamuna pinompar tu joloan ni ari nami. Tung songon on pe nuaeng lae, ulos na dipasahat punguanta, las ma rohamuna. Buat keluarga yang menerima berkat Tuhan pada hari ini, pertama dari punguan Kebaguton Tua, kami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Satu pesan dari tulang kalian, semua teman yang berdiri di depan kalian. Utamakan Tuhan di tengah kalian. Utamakan Tuhan di tengah keluarga kalian. Karena bersama dengan Tuhan, percaya Tuhan memudahkan segala perjalanan di tengah keluarga kalian. Ini adalah ulos dari Tuhan sebagai simbolik untuk memohon doa kepada Tuhan. Tuhan yang memberkati keluarga bere ibebere nami untuk menjalani mengarungi keluarga baru. Tuhan yang mendahului semua keluarga kalian. Tung songon on pe nuaeng lae, iboto nami, tung sahali pe mangulosi hami, ba las ma rohamuna. Tarpinte bersama muda lagi sian keluarga. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di Debata. Di siala na mangkatai hita, partingkian tu basa na sonang di hita saluhutna. Boru, bere, bere. Hata ni hita. Mauliate ma. Mauliate ma. Mauliate ma. Jadi, sebagai laos Pasahathon ulos tu hela boru. Hulahula na marhahamaranggi, pasahathon ulos na ganjang, ulos dorong rambut. Jala manangi dohot ibotonami dison. Sai ganjang ma umurmuna ito dohot laenami. Songon hata ni mandagi on do ma dohonon. Andor halumpang ma tongtong di horbo. Andor halumpang ma tongtong di lombu. Andor hatiti ma tongtong di horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi tu helanami, tu borunami dison. Songon on pe rohanami. Pasahat ulos. Dia juga bingung. Ulos on, hela dohot borunami. Jadi, rumah tangga na baru ma hamu, diberkati Tuhan, dilehon hamu angka jejak umur dohot kesehatan. Songon hata ni natuatua ma dohononku, di ginjang ma hasiaran, di toru tondong. Parsaripeonmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma hot marsidongdongan. Asa tubuan lala ma tubuan singkoru, tubuan hela ma hamu tubuan boru, donganmu saur matua. Asa bona ni pul, aek pul ma tu dolok tu Tambongan. Dolok ma hamu angka na uli, luju-luju ma di hamu angka pansalongan. Jangan sama tu salongan sahat tu Pontianak. Nunga godang di hamu marumah tangga tulang. Sahat ma hamu mangolu, sahat tu parhorasan. Sahat ma ulos na ganjang, ulos na hapan sitorop rambut. Sai ganjang ma umurmu hela dohot borungku dison. Dilehon ma do angka pansamotan tu joloan on. Sahat tu saur matua. Jadi ma, di hamu Dison ro sai ompungna, tulangna, ompungna, apala ompungna, siangkuna, santana jauh. Jauh. Udah. Mauliate. Mauliate ma hita saluhutna, jadi songon i ma. Jadi songon mamereng waktu, ai naeng do dohonon ni marga Ginjang, alai i nama sidohonon. Tu iboto nami nang tu lae nami. Jadi ndang pola be marga Ginjang dohonon, iboto i raja manipuli. I ma holong ni roha ni hulahula Toga Gultom, Toga Raja Solak. Marlas ni roha hamu, tongtong do las ni roha. Jadi asa dohonon ma. Andor hadungka togu-togu ni nogu, andor hatiti togu-togu ni nogu. Sai tengkeng saur matua ma ibotongku, ai denggan do hamu hula hami na marhahamaranggi marsipairing-iringan. Songon i ma nang tu pengantin, tidak banyak lagi ngomong, artinya udah banyak kata-kata penyampaian, apa, nasihat-nasihat. Saya rasa mungkin sudah tidak begitu diterima, namun perlu saya sampaikan satu hal, ya. Dalam keluarga ataupun sekolahan, satu tambah satu dua. Jadi itu hanya sedikit penyampaian kata-kata nasihat. Asa dohonon ma songon i na dua-dua. Tangkani arirang pe antong di pargadongan, padamuan tong na so sirang, tondi bunga sigalugoman. Bisa pataniari kota bulan, kota bulan. Tu dia pe hamu antong, tubu ma di hamu angka boru na marlas ari, tu nang anak raja na gabe panungkunan. Songon i ma di hamu raja ni raja ni parmusik. ni roha. Jala dia ma na tingki on, sipangido hami do jala diboan hami do, i ma silas ni rohanami, i ma ulos na gabe laho uloshon hami. Jala dia ma na tingki on tutu, ulos on jala sada tangiang ma i, mangido tangiang tutu hami. Dia ma tutu tu tulang na ro, di hamu pinompar ni ibotongku. Tongtong ma diramoti Tuhan jala didok ma angka silas ni roha. Asa songon na tutu ma dohonon tutu. Pinantikhon ma na hujur tu dolok ni patean. Tu dia pe hamu mangalangka pinompar ni ibotongku, tusi ma dapot parsaulian. Parangan ni siulang na tu marrengge-rengge. Horas ma hamu martulang, songon i ma hami na marbebere. Sahat-sahat ni solu ma angka tu bontean. Sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Jadi, bahwa kami dari keluarga besar Sinambela, jadi keluarga yang terbaik di keluarga besar Siahaan dan keluarga besar Marpaung. Asa dohonon ma songon hata ni situa-tua: Tubuan lalang, tubuan singkoru, tubu sanggar di parsobuan. Tubuan anak ma hamu nami, tubuan boru, dongan na mangekar-ekar di hangoluan. Jadi, ro hami, holan tulang ma pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Asa ganjang ma antong umurmuna, torop pinomparmuna. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Dohot di Tigaras, tongtong di jalan di kota di Bulan. Uhum ma hita leleng mangolu, horas-horas jala tongtong ma didongani Tuhan. Tarmusi hami na di Sungkun dohot joujoumuna tu hami tulangmuna raja ni Silaen. Ro do hami dison marnatampak dohot marlas ni roha di pamuli ni berenami on. Hami raja Silaen, molo tung pe sada gondang hami, sada do hami Silaen. Tulangmu, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula raja Silaen. Sada gondang ma hami, pasahat ma tu amang bapauda. Mauliate di dos ni rohanta. Luluan las ni roha, amanta raja, inanta na marhahaboru, di hamu raja Marpaung. Ala on ma sigabegabe sihoras-horas ate, amangboru na tua-tua. Asa dohonon nami ma antong sian hulahula raja Silaen, tampulang sibakan ma antong di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu antong jala gabe raja Marpaung, uma-uma siparingiringan. Di hela dohot boru nami na marhahamaranggi. Andor hatiti ma antong togu ni lombu, andor hadumpang togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma antong hamu paringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Buat bere, boru pahompu nami. Selamat berbahagia. Tadi pagi sudah menerima pemberkatan yang kudus melalui hamba Tuhan. Jadikanlah itu pondasi bagi rumah tangga kalian. Molo i do hamu pondasi di rumah tanggamuna, topan apa pun tidak akan bisa menerpa. Dohonon nami ma antong, malala ma antong singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu antong tubuan boru, donganmu saur matua. Pinantikhon pujur ma di dolok ni Purbatua. Mangan tu dia bere boru nami mangalangka, disi ma hamu dapat parsaulian. Sahat ma solu sahat tu Tigaras, toho ni rondang ni bulan. Na sahat ma ulaonta on, taulahon, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di hamu itong dohot lae. Songon i ma saluhutna lae iboto nami. Di gokhon dohot joujoumuna dison hami sian punguan Raja Silae dohot boruna se-Jabodetabek. Songon i nang sian punguan Raja Silae dohot boruna wilayah Bekasi sada. Di las ni rohanta sadari on, di naung sahat saut manjalo pasu-pasu parsaripeon bere nami dohot boru nami. Di las ni rohanta i, mauliate di Tuhan. Tu hamuna laengku dohot ibotongku, tambah-tambah ma silas ni roha, dilehon di hamu hahipason dohot ganjang ni umur, marpari na marhite. Asa dohonon nami songon nidok ni situa-tua: Andor dungka ma patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nangnang ma hamu itong dohot laengku saluhutna hamuna. Sahat leleng mangolu, pairing-iring pahompu, sahat tangkon tu na marnini marnono. Songon i ma dohonon nami tu hamuna, lae dohot boru nami. Untuk boru kami dan bere kami. Atas nama ruas Punguan Raja Silae dohot boruna wilayah Bekasi. Punguan Raja Silae dohot boruna Jabodetabek mengucapkan selamat berbahagia. Selamat atas pernikahan bere dan boru kami. Kiranya keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang sejahtera, keluarga yang selalu diberkati Tuhan. Satu pesan menjadi pedoman dalam membina keluarga tertulis dalam Filipi 2 ayat 2b. Hendaklah kamu sehati sepikir, satu dalam jiwa, satu dalam kasih, dan satu tujuan. Tidak tujuan masing-masing. Sehingga keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia. Di sini kami datang membawa ulos dari Punguan Raja Silae dohot boruna se-Jabodetabek. Ganti ni ulos sian wilayah Bekasi sada. Alana sambing sada do ulos sian Punguan Raja Silae dohot boruna, mangoli boru dohot mangoli manang mangurut bere. Jadi on ma ulos sambing sada on. Asing na isi kan ulos. Tung songon i pe na boi dipasahat, diparoha. Untuk bere kami ini ulos, ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu. Ini adalah simbol kasih dari Tuhan. Diiringi doa dan harapan dari seluruh ruas. Kami sampaikan ulos ini, kiranya keluarga ini menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang sejahtera, diberkati Tuhan dengan kelahiran anak laki-laki dan anak perempuan, sahat hamu tu na saur matua. Diberkati Tuhan dengan diberikan rezeki yang cukup. Tidak berlebihan, ya. Rezeki yang cukup, cukup untuk segalanya. Diberkati, diberikan kesehatan dan umur yang panjang. Sahat hamu tu na saur matua. Dohonon nami songon nidok ni situa-tua: Siginjang ma arirang, di toru pargomgoman. Parsaripeonmuna antong na so jadi sirang, tondimuna tongtong ma masigomgoman. Asa tubu ma lata ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak hamu, tubuan boru, donganmuna sahat hamu tu na saur matua. Sahat ma ulos on tu hamu, asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras dohot Batang Bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala tongtong ma diramoti Tuhan. Pasahat hami ulos on tu hamu, las ma rohamuna manjalo. Parbagason pardongan parsaripeon di hamu amangboru nami. Songon i nang di sude sangjutak nami, hulahula nami. Songon i nang di hamu dongan tubu nami, boru bere nami. Adong na godang dohonon nami. Siala hadalanonmuna denggan di ulaon on mardalan dohot denggan. Sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka pasupasuna. Songon i nang di lae nami, iboto nami dison. Nga sibuk sude laho ulaonta. Nang didok Debata asa di jolo nami on, asa denggan ma di parumaenna on di ina nami dohot boru nami di jolo nami on. Di hamu amangboru nami, sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka pasupasuna. Masih angka ulaon on, angka ulaon i ma na hombar tu habalanton Batak. Songon i nang di dongan tubu nami, boru bere dohot ibebere nami, nang TBSD Simalungun Barat. Tung mansai denggan uli nang di angka dibaen hamu ulaon on, i ma pardongan saripeon borunta dohot helanta. Sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka pasupasuna. Boti ma, pasupasuna. Jadi, mauliate jumolo. Di ari na uli, ari na denggan on, i ma jumolo sadari on. Hami sian hasuhuton bolon mandok mauliate do hami tu hamu, tarlumobi di hamu, holan di hulahula nami, keluarga besar Raja Siahaan. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu. Tulang, di sadari rohanta, i ma di ulaonta di sadari on. Suang songon i ma nang di hamu, ompung damang dohot dainang. Saluhutna tutu nang hamu angka pamoruon nami. Gok mauliate pasahat roha nami tu hita saluhutna. Denggan mansai na ulaonta sadari on. I ma tutu ala sada rohanta na mangula. Saluhutna pinompar ni Ompunta Raja Marpaung na sitaonon be, wilayah Bekasi, suang songon i na adong di Babelan sektor 14. Mauliate ma di Tuhan, di sadari rohanta, di na mangula ulaonta. Suang songon i nang di hamu raja ni pamoruon nami, lae nami, amangboru nami. Gok mauliate dipasahat roha nami tu hamu saluhutna. Di boru hamuna na marpariban tutu, tangkas do dipaida hamu. Dibentan rohamuna na mangula ulaonta di sadari on. Mauliate ma di Tuhanta, sai anggiat ma tutu di bulan ari on, tongtong diramoti Tuhan hita. Tarlumobi sian hami hasuhuton, molo tung adong na hurang lobi pangkataion, pambahenan, ulaonta sadari on. Jumolo hami maaf tu hamu saluhutna, damang dohot dainang, ompung amang anggi, suang songon i iboto nami. Mauliate ma di hita saluhutna, Tuhanta ma na mamasumasu hita, tongtong tu joloan ni ari on. Mauliate. Saya dan ini terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus untuk memberkati kami pada hari ini. Dan kami juga terima kasih kepada kedua orang tua kami, selalu doakan kami dan support kami hingga saat ini. Dan selalu mendoakan kami agar kami terus selalu dalam lindungan Tuhan. Terima kasih juga buat Bapak Muda, Bapak Tua, Tulang, Opung, teman-teman, Ade, Kakak semuanya yang sudah menyempatkan waktunya mendoakan kami di sini, agar pernikahan kami selalu diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus. Semoga kita semua selalu diberkati Tuhan. Tepuk tangan dulu buat para peserta. 100. Jangan mau kalah. Pertama-tama, kita berterima kasih kepada Tuhan Yesus. Cak suaranya. Pada Malam hari ini kita telah dilancarkan pesta kita dari awal sampai akhir. Kami juga berterima kasih untuk Ompu, Tulang, Tulang, Bapak Uda, Uda, Amboru, Amang Inang, semua yang di sini, yang saya kenal tadi di akhir ini. Hanya Tuhan yang bisa membalas semua kebaikan dan doa-doa semua. Terima kasih. Jadi, kita ada aturan. Adong suhu ni amangboru, iba dua-dua, iba dua-dua, las mangihut sigaluh, molo adong tong atau suhu-suhu, kata-kata, iba sama dua-dua. Jadi mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Mulai sian na tapungka ulaonta sian na sidok, di na tabuhai ulaonta sahat tu na naeng ujunganta partingkian on, tongtong mardalan dohot denggan jala uli marhite pasu-pasu ni Tuhanta. Asa umpeopot amangboru, dohononku ma, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Ari ni pagabe, ala nunga tungkap hita natuatuana marsipaolo-oloan. Ima tutu, raja nami. Asa bintang ma na rumiris, bungkung na sumorop. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata. Anak ni nasida na rumiris, borung pe tung torop. Ima tutu. Asa di ulaonta sadari on amangboru, nunga tung gok las ni rohanta. Asa dohononku ma, ai suhut silallan aek Toba. Na metmet ndang marhuruk-huruk. Sude ma las ni roha. Alani i ma amangboru.